Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ wa thanthatũ wa matukũ 11 ma mwei wa katano, watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩthĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Twĩamba ũkwata amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi kwenda mũvĩa wa kĩsomo ũĩkĩĩthye ũsũvĩĩku wa amanyĩw'a yĩla meũsyoka sukulu ĩtina wa mbua mbingĩ. Mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve wĩasya Kĩbwezi ya umĩlonĩ wa sua na mawĩthyũlũlũko mayo kwĩthĩwa kũikwatĩkana mbua nini na ĩtatethya wĩana wa lĩu ũla wendaa mbua mbingĩ. Maovisaa ma volisi Masakũ nĩmatwaĩsye ũkunĩkĩli na kũsyĩmana na mwanake wa bodaboda ũla ũnũkonanw'a na ũng'ei wa mavia ma mwako kĩsionĩ kya Katoloni. Na silikalĩ ya kaũnti ya Mombasa nĩyambĩĩsya kũlũnga ũthoosya wa mĩraa na mĩgũka kũu, Ngavana Abdul Swamad ayenda ũtandĩthya ũtee wa masukulu ũthũimwe. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi Kĩtaka, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kĩwĩyoonĩ kya ũmũnthĩ. Mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo ĩthĩnĩkĩe mathĩna ala makonetye amanyĩw'a mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ mavangĩĩwe kwĩthĩwa maivingũa masukulu kyumwanĩ twathi wa kwambĩlĩlya. Mwangangi aineena nĩwaweta kana kwĩ amanyĩw'a aingĩ ala methĩawa maikwata ũkũno kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee kwĩthĩwa yĩikũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o yĩvo ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ vala kĩao kya ũsĩ wa Athi na kĩla kĩ ngalĩkonĩ sya Oldonyo Sabuk kĩnakuiwe nĩ kĩw'ũ. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Francis Mwangangi aineena nthĩnĩ wa kyathi kĩĩ aweta kana no nginya silikalĩ nene ĩĩkĩĩthye kana amanyĩw'a nĩ asũvĩku yĩla meũsyoka masukulunĩ kyumwa kyũkĩte, kwĩthĩwa kwĩ na nzika mbingĩ kana masukulu maingĩ nĩmanakwatie ũkũno wa mbua. Na mimi ile naweza fanya saa hii ni kuomba serikali yetu kuu, our national government, because education is not devolved. Saa hii kwanza, jambo la kwanza, wahakikishe usalama wa watoto wetu wakati mashule zinafunguliwa. Wahakikishe shule zote ziko na usalama. Hatutaki maafa ama watu wetu waumie, ama shule iko hii, iko ile. Wasaidie ile wanasaidia mahali pengine, wakuwe na plan, emergency plan, such that no single child is going to be affected as schools open. Vaa ainengane ngelekany'o na kĩao kya ũsĩ wa Athi ngalĩko sya Oldonyo Sabuk kĩla kĩthĩĩtwe kĩna thĩna mwingĩ wa kũkĩlanĩlya na kĩnatĩnĩkile, na yu kyeteelete ũtũmĩka nĩ amanyĩw'a kũinganĩsya masukulu. Ateo kwa oyu kĩĩsa ũtũmĩka na amanyĩw'a matonya kũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene. Mheshimiwa amezungumzia, najua from Tala tunaenda Donyo Sabuk, then tunaingia maneno ya Thika. We cannot use that road because tunaambiwa maji, kitendo ya an act of God ilifanya ikabeba ile bridge ambayo iko ya Athi huko. So maybe as I stand here, hao watu wanahangaika sana, na watoto wengi hata walikuwa wanatoka pande hii kwenda pande ile ingine, na wengine pande hiyo ingine kuja pande hii. So they need to do a very quick emergency, ndio that transportation route irudi mahali ilikuwa. Vaa aitũla mũtĩ atongoi ma Ũkamba ala me silikalĩnĩ ya ũmũnthĩ, aiweta kana aingĩ moo maĩthĩtwe na kĩeleelo kya ũtethya isio sya Ũkamba, ateo maendee na ũkũna ũteti wa mwanĩko. Ya kwamba serikali zinakuwa, Mungu anapatia watu wake serikali, ndio serikali isiwe kikwazo, iwe baraka na kushikana na wananchi, ndio waweze kuwafanyia kazi. Hata national government yetu tunawaomba tu. Mimi nashangaa sana. Yaani, tunafanya siasa kaunti hii kama kuna siasa ya mwaka ujao. Nani alikuambia utafika huko? Iwe, ngambĩĩa ũmwĩa, mwĩsisya no wavinya 20 hiyo. Nani ameniambia kesho nitaamka? Kuna jamaa mmoja sijui kichwa imekuwa aje, mtu ya hapa anasema sasa ndiye kiongozi wa kambi. Anaenda tu anaruka ruka kila mahali. Yaani saa ingine, mtu mwingine alisema, "Pea kiongozi power kidogo tu, alafu utajua ni mtu ya sampuli ya aina gani." Sasa jamaa anatembea, yeye anafikiri ati kuwa na Ruto karibu, yeye ndiye sasa kila kitu hapa Ukambani. Ũkwata mbau nĩ mũkũni wa mũtalisa nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, Raphael Nzau, na akĩweta kana silikalĩ ĩtenavĩtanĩsya matambya na kũete ĩseso ya ũvanda mĩtĩ, o ĩla ene nthĩ aingĩ makũnĩkĩte na nyũmba syoo ivalũkangĩte na mekwenda ũtethyo, nao mayaĩsa ũkwata. Tũkavande mĩtĩ, nasyo ii nyũmba tũi nasyo. Kwoou nalo ũkavande mũtĩ kana wamba ũkwata nyũmba. Kama na advice ya president, tafadhali, that was the wrong advice. Kuambia watu waende wakapande miti ilhali manyumba zimelala zote. Tunaomba, government imesema miti ipandwe for a whole month kuanzia jana. Tunaomba president, hiyo amri ulitoa, utoe the same amri ya kwamba hao ministers wako wote wakuje huku chini wasaidie wale watu maboma zimebomoka. We are smelling suspect of the information because hatutaenda kupanda miti maboma zimebomoka. Lucky eweta kana ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ nĩtonya ĩtha ĩtũmĩte ilovia mbingĩ. Ve vata silikalĩ ĩkunĩkĩle nesa ndĩkesa ũtũmĩa ĩseso ĩno na kwĩvithavithany'a na kũlea ũtethya ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ ũkũno wa mbua ĩla ĩnauie na yĩendee na kua isionĩ kĩvathũkany'o. Hata jana attendance ya kupanda miti ilikuwa dhaifu sana, sababu kuna furaha gani ya kupanda miti na boma yenyewe hakuna? Ya pili ni kwamba tunaambiwa tupande miti leo, this year, na pesa nyingi inatumika. Na tulikutambua hii, yala miti twavandie mwaka ũsu navĩtie yĩva? Ve mũndũ neetwonie mbingu vandengo thambai wa. Tafadhali, isikue nĩ kĩndũ kya ũkumbaasa andũ ala meũthĩna maeme ũtethw'a nĩ ngewa ya nĩtũũvanda mĩtĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nake, mũtaalamu mũnene mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve kauntinĩ ya Makueni, Jonathan Ngayai, aineena na andĩki ma maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kavindanĩ kala wavika kũthũima ũendeeu wa mĩtĩ ĩla yavandiwe mwakanĩ mũvĩtũku ngalĩkonĩ sya Kiu Makĩndũ kauntinĩ ĩsu, vamwe na kũvanda mĩtĩ ĩngĩ. Nĩwaweta kana ĩvindanĩ yĩnaĩ vau ĩtina nĩmanaumbĩlĩte kwĩthĩwa kana kĩsio kya Kibwezi na Makĩndũ kwĩthĩwa kũikwatĩkana mbua nini, ũndũ ũla ĩvikĩĩe kwĩthĩwa ũyĩanĩĩa. Nĩwaweta kana Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua yĩthĩwa yĩikwata mbua nini. Livoti yake Ken Mũlinge. Na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ kĩsionĩ kya Kiu Water Catchment kĩla kĩ Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni. Mũtaalamu mũnene wa ũkunĩkĩli wa nzeve kaũntĩnĩ ĩĩ, Jonathan Ngayai, nĩwaweta kana ve ũmanyi mũnini katĩkatĩ wa ene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ ma mbua, vala wamenda methĩwe mayĩatĩĩe kĩla matavw'a ũndũ ũmwe na kũvanda malĩu ala maendanasya na mbua nini isionĩ ila maĩ. Andũ maitũ nĩmenda masomethw'e mũno ũvoo wa kũinterpret forecast kana ũtabiri. Na ĩĩ nĩ wĩa tũendesye na county government, twone ũndũ tũtonya kũvikĩa andũ maitũ na climate information, ĩla twĩtaa resilience building, nĩ kenda twamanenga ũtabiri ũũ, matonye kũmanya kĩla meũvanda ĩvinda yĩva, nĩ kenda meke ĩla ĩta climate change adaptation. Matonye kwĩkala sehemu syoo na maivanda kĩla kyaĩle kwoo, nzeve ĩla yoo yetae, nĩ kenda mamina ũta lĩu ũsu tũũmatavya, matonye kũthooa malĩu ala matekekaa kwoo, nũndũ kĩla vandũ ti vekekaa mbemba, ti kĩla vandũ vekekaa mboso, ti kĩla vandũ vekekaa nthoko. Kwoou ĩla nzeve yaku nĩ ya nthoko, vanda nthoko ũte. Ĩla nzeve yaku nĩ ya ndengũ, vanda ndengũ ũte. Ethwa kũya Mbooni na Kaiti nĩ kwa mbemba, mavande mbemba mate. Kwoou twĩ asyai, andũ mamanye nzeve yoo na maivanda maũndũ ala ataalamu mavande, nĩ kenda wĩthĩe nĩtweũmĩanĩsya, kũmĩanĩsya na ũvĩndũku wa nzeve. Na kũmĩanĩsya na ũvĩndũku wa nzeve nĩ science yĩthwa yĩ mbee ĩtae andũ maitũ ũndũ meĩka nĩ kenda maweze kũadapt sehemu syoo na isio syoo. Kũkonya kĩsio kya Kibwezi kya umĩlonĩ wa syũa na mawĩthyũlũlũko make vala kũvikĩa oyu kĩkwatĩte mbua nini vyũ, o na isio ingĩ kwĩthĩa itakwatĩte mbua. Ngaya nĩwaweta ĩvinda yĩna vau ĩtina nĩmaumbũlĩte kwĩtha isio isu kana ikakwata mbua nini na ethĩwa ve ĩmwe ĩkũkwatĩkana, yĩtha yĩ nini mũno vyũ ĩtatethya kwĩana kwa malĩu mũno ala mendaa mbua mbingĩ. Ũtabiri wonanasya ĩ distribution. Na yu season ĩtanambĩĩa twamete atĩlĩlĩ, mbua ndĩthwa ĩ mbingĩ nũndũ yĩthwa ĩ poorly distributed katika Kibwezi East na Kibwezi West. Ũkamakũlya makwĩa kwĩ sehemu ona Mũtitũ wa Ndei manonaa mbua yavĩtĩla vava ĩkaua na sehemu ila ingĩ ina mbua. Kwoou poor distribution katika ĩvinda na katika masaa nĩwe natumie kũndũ kwingĩ kũtentha kwĩ kĩndũ. Yeah. Ngaya yo ĩngĩ nĩwaweta kana kyumwa twathi iwango sya mbua isionĩ ila syĩthĩĩtwe ikwata mbua kaũntĩnĩ ĩĩ nĩsyĩkũoleka ona kũvikĩa kũthela. Vaa yendae nĩ nthĩ kũsũvĩa kĩla meũketha kumana na mbua ĩsu, kumana na ĩvinda yĩasa ya mũnyao ĩla yũkĩte. Expect mbua yende na ũthela. Ona mũyo sehemu ingĩ sya Kenya ta Western Kenya, Lake Region, Rift Valley na kũya Coast, mbua nĩkũendeea mpaka June. Lakini Makueni County, kyumwa kya kelĩ kya katatũ, eteelai mbua yende na ũthela. Yu mbua ĩla mũkakwataa kyumwa kya katatũ kyathela, yĩtawa out of season rains. Mbua ĩla yũkaa nũndũ wa development ya systems, na yĩetawa kavula kanini, kala katenthaa kekwatw'a na andũ onthe, nũndũ kauaa tũsehemu tũnini, kwoou keyĩthwaa kĩ reliable rainfall. Kwoou andũ ala tũũmatavya twĩmea ĩ, yo mbua yũkĩte ũthela Makueni, kĩla kĩ mũũndanĩ sũvĩa kyo, na kĩla ũketha sũvĩa, nũndũ kũsũvĩa na kũ preserve nĩ part of adaptation. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmatwaĩĩsye ũkunĩkĩli kũsimana na mwanake ũmwe wa bodaboda ũla ũkũkonanw'a na syĩko sya ũng'ei wa mavia ma mwako. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ, Allan Mũsembi, nĩ kana mwanake ũsu ethĩĩtwe ndang'ĩa mavia ma mwako mũthemba wa block kuma nyũmbanĩ ĩmwe Katolonĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. O na ũu wĩ o vo, nĩwakũlya atwai ma onthe ma mota mevathane na syĩko sya ũng'ei. Ndaweta kana ala meũkwatwa na syĩko isu nĩmeũvetwa wĩanĩ ũũ wa bodaboda. Livoti yake mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, Dan Mwongela. Mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda vaa Masakũ, Allan Mũsembi, elesye kana nĩmaendee na ũsyĩmano na mwanake ũsu ũla ũkwonanw'a na syĩko sya kũya mavia ma mwako ngalĩko sya Katolonĩ, na vala manaminie ĩkĩa mota yake mbĩnĩ, na maovisaa ma volisi maendee na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli. Ve mota yeethĩwa yĩ kĩsionĩ kya vakuvĩ na ovisi wa chief wa Katolonĩ ũitheea na Mĩtheu, yĩ na mavia mũthemba wa block, o ii sya mwako. Na nĩnoosa mwanya natheea kĩsionĩ kĩu, nathi neethĩa kamota kasukumwa vamwe na mavia, katwawa ovisinĩ wa chief, o vala nenda ũmanya kuma kwa chief kĩla kĩendee, na neethĩa kana natavw'a kana ũũ nĩ mwanake wĩthĩĩtwe aithi kũomboa nyũmba yeene mbake, akakua mavia atwaĩte kwake. Na ĩla nathi mjengonĩ, nĩneethĩa nĩ mjengo mũomboe, irumu sya nza syonthe ikathela, nawe mwanake ta wavangie no akaa na yakaa mavia mene. Na mota ĩsu ĩtwosa, twatwaa kĩtuonĩ kya polisi kya Masakũ, o vala twambĩĩa o mũsako tũmanthanĩa mwanake oo, nĩ kenda tũmanye mavia aviaa va. Na nĩtaatĩĩa teethĩa kĩsionĩ kya Eastleigh vandũ vetawa Legend, vala mwanake ũũ wĩthĩĩtwe e caretaker, kana nĩvo ũendaa akaiũvanga mavia asu. Na tayari, kuma ripoti ĩla nakwata kuma apangaji ala me plotinĩ, nĩ kana ona tayari nũnakuie loli yĩima. Ũndũ wĩ o vo nĩwaumya ũkany'o kwa atwai ma bodaboda ala mekwonana na syĩko sya ũng'ei, ndaweta kana nĩmekũendeea na ũsyĩmana namo, na kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kũvatwa mwanya wa ũthũkũma ta andũ ma bodaboda. Ndineena ta nĩ mũtongoi no nĩkany'a aũme aa. Kĩndũ kya mbee, ona Mũsumbĩ Ruto nĩwaisye, kazi ya bodaboda sio, watu wa bodaboda sio wezi, ni wafanya biashara kama wale wengine. Na nyie nĩngũmũeko nasye kana ĩĩ nĩ biashara. Na wĩa ũla tũthũkũmaa nĩ wĩa ũtũnenga 800,000 kĩla mũthenya. Mũndũ e need mĩthenya 20 aũe loli yĩima ya mavia. Mũndũ e need mĩthenya ĩngĩ 20 aũe mĩvuko 20 ya simiti. Mũndũ e need mĩthenya ĩngĩ 10 aũe loli yĩima ya kĩthangathĩ na ayaka. Kĩla ngũlya andũ ma bodaboda ala me na mũtuo kana kĩndũ kya mũthemba ũsu wa kwenda kũya syĩndũ syeene, na nĩnĩwetaa na nditũngĩlĩĩla, kwĩ Ngai, kwĩ andũ ma syĩkamba, kwĩ andũ ma ũno, mũndũ naye yutĩa yake, kĩla twathimiwe nĩ Ngai. Ii ingĩ sya kũya nĩ syĩndũ syĩsa ũthĩny'a andũ mũno. Nũndũ ũyũ kamota kake ke volisi, mavia ala eũyĩte, nũvũiwe ũtukũ, na yu kamota ndesĩ akaumya kĩ, ena kĩveti, ena syana, etiwa yĩea kyaũ? Kwoou nĩngũlya andũ ma bodaboda, tũthũkũmei wĩa wa mota w'oka, tĩmanye kana nĩ wĩa wĩna vaita, nĩ wĩa wĩna mbesa, na vai vandũ vangĩ twĩna ũkwati eka bodabodanĩ. Na kĩla tũtonya ũny'a bodabodanĩ nĩkyo kĩtonya ũtũvingũĩa mabiashara, kĩkatwakĩa, kĩkatũsomethya syana, kĩkakũna maũndũ maingĩ. Kwoou ũkany'o wakwa nĩ tumanwei na ũng'ei. Vamwe na ũu, ndineena ta nĩ mũtongoi na ta nĩ chairman wa bodaboda. Ũu tayari twamũkwatya na ũng'ei, ti memba ĩngĩ wĩanĩ witũ wa bodaboda. Nũndũ tĩyĩtĩkĩla kũthũkũmaa kĩng'ei, tĩyĩtĩkĩla kũthũkũma na avutani, tĩyĩtĩkĩla kũthũkũma na andũ mekũũmĩsya customer sitũ kwĩsĩla nzĩanĩ sya ũng'ei, na ona asu mekũomboewa nyũmba, nyũmba ĩsu o vau mwakonĩ ũsu nũtwawa no kamota o simiti kana o kĩndũ kĩngĩ. Kwoou tĩyĩtĩkĩla mũndũ kwĩsa kũ affect in any way andũ ala tĩkuaa. Kĩng'ei kyonthe tũkakwatasya nĩ kũkĩban kuma wĩanĩ wa bodaboda, mũno mũno sokonĩ ũũ witũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Twelekele kũya kauntinĩ ya Makueni kwĩanana na ĩvinda ya siasa sya Kenya, Mũsumbĩ William Ruto nũtonya kũtongosya nthĩ ya Kenya kwa ĩlungu ya kelĩ nginya mwakanĩ wa 2032, na kĩtuminĩ kĩu ve vata mbaĩ ya Mũkamba kwambĩĩsya kũkwatĩanĩa na kyama kĩĩ kĩkwete silikalĩ ya oyu kwĩvo kũlika kyamanĩ kĩĩ kethĩwa kĩsio kya Ũkamba nĩkĩkwenda kũtetheka kĩ-maendeeo. Ũũ nĩ ũneeni wake ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, Engineer Harrison Chamisi. Ndongoi ĩno o ta ũu nĩyakũlya ene nthĩ ma Kaiti na ma Makueni kwĩmemba kyamanĩ kĩĩ kya UDA kwa wingĩ mayĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa kyama kĩĩ na ũla wĩkwatwaĩw'a mwainĩ wa 8 mwakanĩ ũũ. Livoti yake Caleb Kyalo. Akĩneena ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩ mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ndongoi ĩno na ĩla ĩnĩũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ũsakũani wa kyama kya UDA ũla ũvanĩĩwe mwei wa 8 mwaka ũũ kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, nĩwakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũlika kyamanĩ kĩĩ, na vala waweta kana vai ndĩi ya kyama kĩĩ kũlea ũtongoesya nthĩ ya Kenya nginya mwaka wa 2032. Engineer Chamisi nĩwenda ala meũnyuvwa kyamanĩ kĩĩ kũkwatĩĩa myanya yĩ kĩvathũkany'o ya ũtongoi, kũsukumĩa mbaĩ ya Mũkamba kwĩthĩwa silikalĩnĩ kenda kũkusĩsya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nĩ kana kĩla tũendee na kwĩka katika grassroots registration sya UDA, there is a big picture ya kana Mũkamba no nginya, kana the Kamba Nation no nginya embwe e silikalĩnĩ ĩla yũkĩte 2027. Na the chances syĩvo sya kana 99.9 kana 1.1% kana 101% kana president ũla wĩkw'o nĩwe ekethwa atongoesye o nthĩ ĩno yitũ. Kwoou twĩkũlya andũ Akamba, ma Makueni, ma Kaiti na wherever they are, nĩ kenda malike kyamanĩ kĩla kĩ silikalĩnĩ na kĩla kĩkũendeea kwĩthwa kĩ silikalĩnĩ. Ithyĩ ta andũ ma kyama kya UDA, twĩkũlya mwene nthĩ kana andũ ma Kaiti maendee na kwĩka grassroots registration nĩ kana kĩndũ kĩĩ, whoever wins kana ũla wĩsinda, tũkamũsapoti, na ala me lose maĩũngama na ũla ũsindie, wĩthĩe vatingwa ũgawanyifu kana kũaanĩka katika kyama. Ndongoi ĩno o ta ũu nĩyakũlya ũtongoi wa masukulu kwamba kũthũngũla myako ya masukulu yĩla syana ikwĩtha ikĩsyoka masukulunĩ kyumwanĩ twathi, na kũnengane livoti yĩla moona mwako wĩthe ne kĩlasi kana kyoo kĩla kĩkwonany'a ndalili ya kũomboka, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa amanyĩw'a makĩsyoka masomonĩ tamu wa kelĩ mwaka ũũ. Twĩkũlya katĩ ũvandenĩ wa masukulu ala meũvingũwa ũnĩ, twĩkũlya alimũ maitũ kana alimũ ala me katika masukulu methwe me extra careful, mavingũa masukulu mathi around masyaĩtye kana ve syoo syĩmbwa syĩna maima, syĩna womboku, vandũ vonthe vena weakness ya ĩtonya kũendenja kana kũhatarisha maisha ma syana sitũ. Twĩkethwe twĩ na mbanga yoyote ĩtonya kwĩkĩka nũndũ wa masukulu, machunguze na mai recommend vala vekwona vaitonyeka kũendeea na education, nũndũ twĩtonya lose syana na tũsomee tũte na isyana. No nginya isyana isũvĩwe nĩ kenda syĩthi sukulu. Kwoou alimũ na any other staff ũla wa sukulu ethwe e careful, mathi round, masisye fencing everywhere vatonya kwĩthwa ve na mũisyo wa syana. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana nake mũyumbe wa Mathare na ũla nĩ Anthony Oluoch nũkumya ũkũlyo kũla kwĩ ikundi sya kĩmbene na silikalĩ ilikĩlĩle katĩ na kwovosya ene nthĩ ala makũnĩkĩte kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ala angĩ me mũisyonĩ kana ala nyũmba syoo inomboiwe nĩ silikalĩ. Oluoch easya ene nthĩ aa nĩmekala nthĩnĩ wa kambi na mena ũnyivu wa malĩu na syĩndũ ingĩ sya vata sya kũtũmĩa. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Dagoretti North na ũla nĩ Beatrice. Macho ine, macho atakutaja. Hapa Twaweza, like the young man has said, SDA iko hapa. There were many camps, and those camps continue to hold our people who are living in conditions that we must now intervene in, which is the purpose of the launch of these funds, that there is a waiting disaster. Like has been said, there are very poor sanitary conditions in terms of toilet facilities and access. Mothers and how they lactate their children. Mothers and how they access dignity and sanitary conditions. Watoto who are teenagers mixed together with wazee and young teenage girls are conditions that are a recipe for disaster in terms of a health brewing humanitarian crisis. This gap is what we have identified by myself and the partners who are here as the member of parliament, that we need to do an urgent intervention to ensure that people, wherever they are, even before we transit them to where they will go, they have a right to dignity. They have been attended to in terms of their welfare. Access to food has been coming, blankets, mattresses, and I want to thank all donors, international organization. The coordination that we have must be a coordination that now removes people from the camp and they go. But we cannot just come and say we have the rents. We need to sit down with all the teams, Red Cross, UNICEF, so that even when you're doing cash transfer, you're doing a cash transfer knowing very well this person has received, can now leave, and after that you close the camp. They need utensils, they need everything for their children for school. They need school uniforms, they need school exercise books, and many other things. All the bridges, I know Mheshimiwa will speak about that. Mliona president alikuwa hapa Monday, akasema kwamba anataka kupanga vile mtapata nyumba, decent housing through the social housing program. Lakini meanwhile, kuna wafadhili wanataka kutusaidia na pia serikali. Tukipewa hiyo pesa kidogo tutafute nyumba, tafadhali tutafute nyumba tutoke kwa camps. So ninawaomba mtu wenye watapewa, UNICEF wako around, wako hapa Lions. Nasikia leo ama Monday wataanza hiyo cash transfer, wenye namba, jina yao inawiana na kitambulisho na namba ya simu. So kama unajua ulijiandikisha na majina yako haisemi, umeandika jina Kanini, Kamathai, namba ya kitambulisho umepeana ingine, namba ya simu ni ingine, hiyo haiwezi ikapewa pesa. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ. Ndũkathi vaasa. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese sya ũtangaasi ila itongoetye Ũkamba, na nĩngĩ woona nzou mũtĩnĩ ũlũ, manya yakĩta kũlĩsw'a vo, nue ũtũtw'ĩkĩthĩtye namba ĩmwe Ũkamba, twĩasya nĩ mũvea shabik. Nĩ kenda kyambe ũu kyambĩte, twendee kwĩtha namba ĩmwe Ũkamba, tũkũne kula kwa Kuza ICT Awards, ũnyuve Mũtongoi TV ta kĩsese kya mavisa kĩla wĩ vata nakyo, na Mũtongoi FM ta redio ĩla wĩ vata nayo. Tũma ũtũmani mũkuvĩ ũandĩkĩte Kuza kwa 15601, kana ũlike kwa www.kuzaawards.co.ke. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbi na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Tũisonga na mbee nake, minista mũvĩanĩ wa nthĩ nũmũ Mwandu Penina Malonza nĩwatũla mũtĩ ndongoi sya Ũkambanĩ kwa kĩla waweta ta syĩthĩĩtwe iteũkwata mbau ene nthĩ ĩvindanĩ yĩla makitĩkĩwa nĩ mbanga. Malonza aneenaa syathĩnĩ kĩvathũkany'o sya mathiko ma andũ ana ala nĩ amwe katĩ wa ala manaaisye mathayũ ĩtina wa mbomu ya kwĩseũvĩsya kũtũĩka kĩsionĩ kya Elwak, Mandera, mathikonĩ ala matwaĩiw'e wodinĩ ya Nũũ Ward, ĩla ĩnaaisye ene nthĩ atano ala manathũkũmaa kĩsionĩ kĩĩ wĩa wa mwako. Andũ ma Wĩngemi. Mũno mũno vaa Ũkamba kwitũ, nĩ kana ndongoi syonthe ila syĩ ivĩlanĩ na ila o na ite ivĩlanĩ syĩ masyĩtwa nĩsyaĩlĩte kwĩyumĩlya. Nĩtũnakũnĩkie mũno vaa Makueni mwai wa 11 ĩla tũnaisye iveti mũonza kwĩsĩla kũtwaswa nĩ ũsĩ. Twĩnaona ndongoi sitũ sya Ũkamba syĩyumĩlye. O ĩsoya ii nĩtũnaisye andũ 11 vaya ũsĩ wa Mũsui Makueni, twĩnaona o na ndongoi sitũ syĩyumĩlya. Na nĩkwatĩ o na vaa Mwĩngĩ nĩtwĩthĩĩtwe na ũkũnĩku mũnene. Nĩtũnaisye andũ 38 kwĩsĩla kĩthekanĩ kĩla kitũ kĩ vaya ĩvinda ĩvĩtu. Na still nĩtwaisye syana ino sitũ mũonza. Na syana ino sitũ mũonza nĩtwĩsĩ kana nĩkwĩe kũya Elwak, lakini o na ũndũ tũtaĩ na ngwatĩanĩo nzeo nĩkwĩthĩa o na kũyĩ na mawasiliano maseo ma atongoi maitũ. Na nĩngũmakũlya kwethĩwa na mbanga ta ĩno, tũikwatane ithyonthe ta atongoi ala me serikalĩnĩ, ala mate serikalĩnĩ, wĩthĩe nĩtwatetheanĩsya mũio na tũyĩthĩa na wasya ũmwe ta andũ ma Ũkamba, na nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmethĩwa na wĩkwatyo vala twĩ, na nĩmamanya kana mena ndongoi syĩ mbee na syĩũmonea nzĩa. Tafanya juhudi zote ili ihakikishe kuna usalama wa kutosha palipote Wakenya wako, na Wakenya wanaruhusiwa kukua pali popote nchini Kenya bila kubaguliwa, na tutahakikisha na serikali itahakikisha kuna amani, na amani itahudumishwa na watu wetu wa usalama. Nĩ mwasu, nĩ mwasu, nĩ mwasu, nĩmavika. Tũitiana na maũvoo asu, tũisonga na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ maũvoo makonetye amanyĩw'a mbee wa 400 kuma isionĩ sya Oldonyo Sabuk kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmatonya ĩthĩwa na ĩvinda yũmũ na kwĩkũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene wa mĩtambũkĩle kũthi masukulu kĩvathũkany'o kwambĩĩa kyumwanĩ kyũkĩte. Ũũ nĩ ĩtina wa kĩao kya ũsĩ wa Athi kũinganĩsya kũthi kauntinĩ ya Kiambu kuma Matũngũlũ kwĩthĩwa kyatilĩkĩte syumwa kauta mbĩtũku kumana na mbua mbingĩ. Maũndũ kauta mevo ma ũtandĩthya oyu nĩmavĩngĩĩsĩkĩte kĩsionĩ ithi, na ene nthĩ ala matũmĩaa kĩao kĩĩ nĩmekaĩla silikalĩ ĩmanthe nzĩa sya mĩtũkĩ sya kũmatetheesya kũinganĩsya, nĩkwĩthĩwa matalũ ala meũtũmĩka ne mũisyo mũnene kwoo. Na twĩ na tei mwingĩ mũno kũũ kwitũ, nũndũ kĩao kĩthũkĩte na andũ meĩw'a na katalũ, na syana siũvingũa Monday, na twĩ na syana saiti ya 400 ala ila siũsomea Mũingoya, siũsomea Kĩlĩmambogo, Kĩanjaĩ, na ingĩ siũsomea Magogoni, sukulu sya nakũu, na maingaa kĩla mũthenya. Twĩkũlya ũtethyo, ĩsiwa yĩla yĩkwingya andũ vava nĩ yĩmwe, na yĩitonya syana isu syonthe na andũ ala meũthi mbisinesinĩ mũingo. Twĩkũlya kana nĩmũtonya kũtũtetheesya nĩ kenda tũmanye ũndũ syana sitũ itonya kũsoma, nũndũ twĩ vaa twĩ kĩvindunĩ. Twĩsĩ vala twambĩĩa, na nĩtũtiĩtwe na tũyĩona nginya andũ ala twasakũie vai ũmwe tũnesa kwona ayũka kũũ kũtũtetheesya, kũtũtavya kana kũtũelekesya nzĩa ĩla twĩ tũatĩĩa, nĩ kenda tũmanye syana sitũ ũndũ siũsoma. Na twĩw'a syana isiũvingũa Monday. Twĩtwaa sukulu ata? Twĩambĩĩa va? Na tena ona school fees nĩsyaĩte nũndũ andũ aingĩ mathamĩte makathi Mũingoya, makathengea mawĩanĩ. Twĩthiĩ vaa business sitũ nithũkĩte, ona twĩsĩ vala tũkwambĩĩa, na twĩsĩ syana twĩtwaa sukulu ata? Transport. Na nĩ mũbiasala vaa ndũnyũ, Na nĩ mama mũkũũ mũno, na ũndũ ũũ ndwaoneka. Ũndũ ũla twonete ĩ mũnene mũno, na mĩũnda andũ ĩmatwaĩwe vyũ, na andũ matwaĩwa mĩsyĩ nĩ kĩw'ũ. Na tĩĩw'a no kũandĩkanwa na tũtĩo na andũ no ũtũandĩka. Na andũ amwe maikĩta ũka ũkomwa, na ala angĩ na angĩ mavotewa, matuka moo mavotewa nĩ kĩw'ũ, weethĩa nĩmathama. Andũ mathĩnĩte mũno. Nĩkũlya ũtethyo ũla kũla wumaa. Yu, ko tĩtaseng'ete mũno, o na tĩkakũlya ĩ, na twĩ na mũsumbĩ, tĩumĩlĩĩla va na tĩĩw'a kũla kũngĩ kũnenganwa myolyo na kũũ kũyaanenganwe kĩndũ. Ĩw'a tĩseng'ete mũno, silikalĩ sisyai ũndũ mũĩkana na andũ. O na tũyĩsĩ ũndũ tũkwĩka, mĩũnda yatwaiwe vyũ, nyũmba nĩsyalikile kĩw'ũ, andũ mathama, andũ mathĩnĩte kũthĩna, o na kwakwa ĩngometi amwe manathũngilwe ĩ kĩw'ũ. Tũyĩka ata? Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyambĩĩsye ĩseso ya kũlũnga ũthoosya wa mĩraa vamwe na mĩgũka kauntinĩ ĩĩ, ĩyũka ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa, vala ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Nassir, aineena nĩwaumya mwamũlyo mũvyũ kwĩ mũvĩa wa kĩsomo ũthũime maũtandĩthya ala mekĩĩtwe ũtee wa masukulu. Aneena sukulunĩ wa mũsingi wa Hadija Primary, ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ, vala wenda ũthoosya wa ndawa sya kũmila ũvetangwe vakuvĩ na masukulu. Livoti yake Angelina Mose. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Hadija sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ, ngavana wa Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atanĩthya ma mũgũka na mĩraa, na ala methĩĩtwe maitwaĩsya viasala ũũ vakuvĩ na masukulu, aweta kana nĩmakũvikĩĩa kwananga syana nini. Vala aweta kana ala makũkwatĩkana nĩmakũvikĩĩa kwosewa matambya metu ma kĩmĩao. Hii story ya miraa na mogoka, watoto wetu wanaharibika. Tuelewaneni, watoto wetu. Sasa kwa wale ambao kwamba washaharibika, tutajaribu kuangalia njia ya kuwatoa, lakini hata mbele ya macho ya walimwengu na kesho tukiwa tunahesabiwa, tutakuja kuulizwa tulifanya nini. Na hii wala si sheria ambayo kwamba nimeitunga mimi kama Abdulswamad. Niliiweka sheria hii wakati mimi ni mbunge, wala si mimi. Ilikuwa ni bunge, nilikuwa niko ndani ya bunge wakati ule. Kwa hivyo, Department of Education, you will map out shule zetu zote, public and private schools, secondary, primary and ECD. Hakuna mtu yoyote atakayekuruhusiwa kuuza miraa ama mogoka nje ya shule zetu. Nassir nũkũweta kana kyumwanĩ kyũkĩte ila sukulu ikũvingũwa nĩmakwambĩĩa kũlũnga vanene maũndũ ma ũtandĩthya wa mĩraa na mũgũka na kwĩthĩwa mayĩkĩa isiĩi nĩ kana ndikavikĩĩe kũtewa isionĩ imwe vala ala makũete mĩraa mendeka kũtea isionĩ ila ite na syana sya sukulu. Mwataka kawauzieni watu wazima katika sehemu nyingine. Mtoto ikiwa ana miaka 16, 17, akiwa anapata kitu cha shilingi 20 na kinamlewesha, kinamharibu akili, kinamfanya sasa aanze kupelekana na walimu spidi na wazazi spidi, hapo sasa itabidi niwaekee speed gear, na atakayeweka ile speed gear mimi ni gavana. Ile speed governor nitaiweka mimi sasa. Haya mambo ambayo kwamba yaliyoko, kwa hivyo, na mimi najua, hata mimi katika ofisi yangu kuna watu wenye kula miraa. Kavindanĩ kau, Nassir nĩwaumya mwamũlo kwĩ mũvĩa wa kĩsomo kauntinĩ ĩĩ kũtũma maovisaa kũthyũũka isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũmanyĩke nĩ ũtandĩthya wa mũthemba mwaũ wĩ vakuvĩ na masukulu, nzĩa ĩla ũkũweta kana nĩkũvikĩĩa kwĩtana syana sya sukulu kũlikĩlĩĩla mĩtuo ĩtaĩlĩte. Hapo, I urge them to regulate themselves. Because when we come in from this Monday, there'll be no issues of regulations. We will take you to jail. It is as simple as that. Hii sauti iweze kufika na ifike kila pahali, tuelewane. Wenye kufanya kazi ya mogoka na miraa, regulate yourselves. This Monday schools are opening. Mukiwa munauza miraa na mogoka nje ya shule, you will go to jail. Fanyeni biashara kwa sehemu zile ambazo kwamba zinahitajika, lakini sio katika sehemu ambayo kwamba we will expose our children. Sisi tunataka watoto wetu wafanye mambo yale yanayofanyika hapa. Watoto wetu waingie katika digital literacy. Watoto wetu waingie katika program hizi za motivation. Watoto wetu waingie katika program za kusaidia jamii. Sio wale washapotea, tutapambana na wao kihali nyingine, lakini hatuwezi kubali wengine waweze kuingia katika mtego huo. Si ni sawa namna hiyo jameni? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, twelekela kauntinĩ ya Kitui, ĩkundi ya ĩte ya kĩsilikalĩ ya Mũkĩlye United Elderly, na ĩla yĩthĩĩtwe yĩinengane maũtao na kũkita ndawa sya kũmila katĩ wa amũika kauntinĩ ya Kitui nĩyanengane lĩu wa ũtethyo kwĩ ene nthĩ mbee wa 120 kuma sub-kauntinĩ ya Mũtomo na ala makũnĩkĩte mũno nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ta nzĩa ĩmwe ya kũmony'a wendo kavindanĩ kala mokaa kũkwata maũtao ĩũlũ wa ndawa sya kũmila. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla wa ikundi isu, Judy Musyoka, nĩwaweta kana vata mũnene wa kĩkundi kĩu nĩ kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kauntinĩ ya Kitui na ĩtina kwĩthaa wĩkinyĩte, na ũla wĩthĩĩtwe mũno wĩkinyĩte kauntinĩ ĩno ya Kitui. Livoti yake Onesmus Kyalo. Ene nthĩ 120 kuma sub-kauntinĩ ya Mũtomo, Kitui kya ĩtheo va kauntinĩ ya Kitui, na ala makũnĩkĩte mũno na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila nĩmatetheka na mbaa lĩu kuma kwĩ ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Mũkĩlye Elders Association kana MWEA, no kana kwĩsanĩa namo ta nzĩa ĩmwe ya kũmony'a wendo kavindanĩ kala matwaĩĩsye syĩkalo sya kũmanenge maũtao ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla wa ikundi iu, Judy Musyoka, nĩwaweta kana vata mũnene wa kĩkundi kĩĩ nĩ kũkita na ndawa sya kũmila vaa kauntinĩ ya Kitui, na ila aweta ta syĩkathĩĩte mũno. Na mũndũ wĩ na nzaa ti laisi mũkwatĩanĩe, lakini ĩla twooka twamauĩa lĩu na twekala nthĩ namo tũiya namo, nĩmew'aa me relieved, na ũkesa kwĩthĩa nĩtwakwatĩanĩa ndeto ila tũũmatavya. Na kũvika vau, twĩthĩtwe na victims 120 ila twĩthĩtwe tũthũkũma nasyo from the six centers. Na andũ aya kĩla tũmanyĩte oyu nĩ kana nĩmekwenda kũsenzya, nĩmekwenda kuma from mĩtuo ya drug abuse. Na amwe nĩmaumĩte na tũendete namo mbola mbola tũmaumĩtye, lakini ndwĩsĩ ĩla mauma, mesyoka ũkũya mĩsyĩnĩ na makathi kwĩthĩwa maũndũ ala meũmathĩny'a. Na they can easily kũsyoka katika behavior ya drug abuse. Kĩkundi kĩĩ kya Mũkĩlye Elders Association, na kĩla kĩseũvĩtw'e nĩ atumĩa na iveti ila syathũmũe wĩa kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui, nĩmanengane lĩu wa ũtethyo kwĩ mĩsyĩ thanthatũ ya kũsũvĩa amũika ala makũnĩkĩte mũno nĩ ndawa sya kũmila kuma wodinĩ ya Mũtomo Kibwea nĩ Kitui kya ĩtheo. Kwĩanana na kĩkundi kĩĩ, nĩ kana amũika nĩmo makũnĩkĩte mũno sub-kauntinĩ ya Mũtomo, kĩndũ kĩla Judy waweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila nĩwothoothete vanene mũtilĩkangano wa kĩ-mĩsyĩ katĩ wa amũika, vala ũkũkũlya silikalĩ nene na ila sya kaunti ikavike na kũkwatana na kwaka kĩsese kya kwovosya ala methĩĩtwe maikwata mathĩna ma kĩlĩko kumana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ya 12 years, twĩna primary school dropouts, twĩna secondary school dropouts, na kĩendete nginya ona andũ maminĩte colleges, kĩendete nginya atumĩa na iveti mena families, lakini syĩkamaema nũndũ wa issues sya drug abuse. Tũtonya ũkũlya our county government, ona national government, wethĩa ve ũndũ matonya kũtethya kĩsio kitũ, tũkakwata rehabilitation centers na syĩ vamwe na rehabilitation hospitals, nĩ kana wĩthĩe ĩla syana sitũ twasyatetheesw'a kuma from these centers, no maendee na kũkwata ũtethyo mũnango katika rehabilitation centers ila syĩthĩa syĩ more equipped nũndũ nĩ sya government. Ũmwe wa atau nthĩnĩ wa kĩkundi kĩĩ aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana mathĩna ala methĩĩtwe mayĩsĩla nĩ kwĩthĩa amwe ma amũika methĩĩtwe matũmĩĩte ndawa vandũ va ilungu ĩasa na kwĩvũlwa nĩ mathĩna ĩla makwenda kũmatata kũmaalyũla na kũmaumya ũkombonĩ wa ndawa sya kũmila. Awũki ĩla twĩthĩwa namo katika centers, aingĩ moo nĩtũkwona mayenda kũtetheew'a na kuma mĩtuo ĩsu mĩthũku mekaa. Kũu nĩ kũmini kana maũndũ ala mekaa mayĩkaa nĩ kwĩthĩa nĩmakwenda, lakini mekaa nĩ kwĩthĩa meekitisye katika mathĩna ma mũthemba ũsu. Twĩna challenges mũno mũno kũmavikĩĩa kũla maĩ. Aingĩ moo nĩtũtũmĩaa ĩvinda yingĩ ona kũũngana na family members nĩ kana tũmanye tabia yoo, nĩ kana wĩthĩe nĩtũtonya ũmavikĩĩka. Aingĩ nĩũtonya kwĩthĩa ũkĩmenda, lakini ũkĩthĩa kũmavikĩĩa ũitũmĩa ĩvinda yingĩ mũno kũmavikĩĩa. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Mũtomo Kĩtui kya ĩtheo va kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Onesmus Kyalo yĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa kelĩ, ĩendeea ĩkala mĩtambonĩ, tũendee kũmanyĩthya maũvoo kĩvathũkany'o ala tũkũmbanĩsye. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weũĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo meo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Mũika na ene nthĩ nĩmakũlw'a matw'ĩke kwa vinya w'onthe mũvango wa silikalĩ wa kũmantha mawĩa wa kũthũkũma kwĩsĩla nzĩa sya mĩtandaonĩ, na ũla President William Ruto wĩthĩĩtwe aiweta nũkũtetheesya kũseũvya makili ma ene nthĩ, mũno mũno amũika, myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa myaka 5 yũkĩte. Nicholas Kĩtonga Mwilũ, na ũla nĩ patron wa ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Kĩtonga Mwilũ Foundation, nĩwaweta ĩvindanĩ yĩĩ makili ma mũika maendee kũmina masukulu na kũkosa myanya ya mawĩa. Ũũ nĩ mũvango mũseo wa kũĩkĩĩthya kana mũika nĩweekonia na mawĩa ma mĩtandaonĩ na kũkwata ilovia sya kwĩyaka kĩmĩkalĩle. Samuel, come to dance here. Where is the captain? School fees paid for. Hey, sio makofi. Haya. Haya. Prosperity. The charity part of Single Alliance will be undertaken by Kitonga Mwilu Foundation. And that's why very important to ensure this business grows. This is an opportunity. When I graduated in 1999, we were only 3,000. We are graduating 3,000 students from university every year. But today, we have over 200 students graduating every year. So where are you going to get the job? Maybe I was lucky, I was getting jobs. But what about those who are here, those who are students? Very few will be absorbed. Long time ago, jobs used to be advertised in the newspapers. Nowadays, it's impossible. Because if you advertise, for sure you'll get 5,000 applications. How are you going to deal with them? I'm happy that we, as a country, Kenya, we are the best in terms of IT. We have five fiber optic cables here in Kenya. And the ministry has been able to expand the network all over the country. So I am sure we have an enabling environment to do this business. So let us not let this chance. And what the president told us, you can make money by doing what? This is what he was referring to. This is the opportunity. You need smartphone and laptop. And the Wi-Fi is everywhere in Kenya, sincerely speaking. Even some areas we have free Wi-Fi. Nake President William Ruto nĩwakathĩĩa walany'o mweũ wa ũiiti kana universal health care kwa kĩla ũkũweta kana wĩthĩwa ũivikĩa ene nthĩ onthe kwa wĩananu. President Ruto nĩwenda ene ianda onthe mũvĩanĩ wa ũiiti makwatĩanĩe na mayĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa na wĩw'ano ĩũlũ wa mathĩna ala mamekũmbĩlĩte. Aneena kĩĩ ĩtina wa ũmbano katĩ wake na mũvĩa wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ vaa nthĩ ya Kenya, KMPDU, ũmbano ũla ũtwaĩwe State House mũsyĩnĩ wa Ilovi.